No Nõmm , puhas puur Viljandile täna , võib öelda küll , teenitud võit . Ma usun küll , et Tammek on seal lahinguga , ma arvan , et õiglane tulemus ja me olime nõks teatud asjades paremad ja suutsime ära lüüa , et Tammek ei suutnud ja kuidas sul endal täna väga tihe tööpäev ei olnud , samas väravahil sellise libed ilmaga on üsna keerulised , aga jäid nagu liimiga täna su kinnaste külge , endal oli täitsa hea mäng . Jah , null tagasi alati hea mäng , aga ma arvan , et meil on kaitsjad ja terve meeskond kõvasti juurde pannud , et need nullimänguks saaks võimalikuks , et see ei sõltu ainult minust , kuigi ma üritan kõik selleks teha . aga ma arvan , et see on kogu tiimi töövõit , et viimased mängud on null taga olnud . No homme lähevad vastamisi teie tabelinaabrid Paide ja FC Levadia , nii veider kui see ei ole , võitlete nendega seal kolmanda , neljanda , viienda koha peal , kokku need 24 punkti juba tänavusest hooajast 8 võitu , kas hooaja eel tiimisiselt tunnetasite , et selline võim on teil sel aastal sees ? No ei oska naerata , mis see koht olla võib , aga kui meil tiim lõpuks oli kõik kokku pandud , siis mehed ise tundsid , et siit võib tulla midagi , mida ei teadnud keegi , aga hetkel on nagu hästi tund ja loodame niimoodi edasi panna . Kõike head ja head taastumist ja edu järgmistes mängudes !